Vosa ni yalayala. Bula vinaka se ko tauvimate tu. Ni wanacagi se voravora na bula. O na watiqu tiko, o na dau mareqeta, o iko taudua ga. O na watiqu tiko, o na dau mareqeta. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia noda yaua ni botiboti ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM, vakaveikidavaki tale tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama, cauravou na goneyalewa ni sema tale toka ga mai qori ena bogi vinaka nikua ena biau livaliva ni 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei kemudou na sema toka mai ena 92.6 FM ena bogi nikua. Vaka kina vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai qori ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni na sema toka mai na online ena Facebook page ni Viti FM, e. Au vakabula tiko ga yani qori ki vei Epeli Koroi, ni bula vinaka mai Daviqele, Nabukelevu mai Kadavu. Vakabula tale toka yani qori vei Peta Maliefu, mosi ga o iko. Vaka kina vakabula tale toka yani vei Sereti Liu, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua, me Rewa Nene, sa caka sara tu ga qo na botiboti kei nomu ilokoloko, isa. Loloma tu yani vei kemuni Sereti ena bogi vinaka nikua. Rinieta Dikula, ni bula vinaka, ni bula vinaka, me nanumi ga yani qori Savusavu vei head girl kei na nona assistant, rau vakarau lai tara kuka tu ga qori i Ganilau, sa loloma tu yani vei kemudrau ena bogi nikua. Vaka kina vei Maira and Lili Kulitapa, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori vei Lili kei Sami e Navatuyaba mai Toga, dou bula vinaka. Iriniata Tiko Duadua, ni bula vinaka, me nanumi na vuvale e Suguta mai Vikoba, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Vakavinavinaka kina na kabani qo na Punjas ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi edaidai. Veitokoni tu mai vei keda ena yabaki sa oti kei na veiyabaki ni muri ena vuku ni kena dau mai rogoci tu na veitalanoa lasa. Ei, Kuribou Sensi, ni bula vinaka mataqali. Mai Naqele Damu qori mai Bau mai Tailevu. Vakabula tale tu yani qori vei Samuela Veitala ena vuku ni nomuni sema tale toka ga mai qori ena bogi nikua, ena nomuni namaka toka mai na italanoa me baleta na maqe ka kune mai ena yanuyanu ko Batiki ena dua na gauna sa oti. Ia, qo na noda italanoa lasa ga ena bogi vinaka nikua. Qo me baleta tiko ga e dua na turaga ka na yacana tu qo o Sikeli. Na noda italanoa ena bogi nikua. Ia, me baleti Sikeli. Sa na talanoataki mada ga vei keda na italanoa na nona gole mai na nona koro ena vuku ni nona sa sasaga tiko mai na turaga qo me lesu mai ki na koro turaga. E nona sasaga tiko mai qo, sa mani sasaga mai o koya, sa qai vaqara o koya me bau dua, me bau solia mai vua e dua na kena kakana se veisudalo, se dua na yaqona. Sega ni dua na vanua mada ga me a bau teitei tu kina, ni a gole tu ga kina vakavulagi, na loma ga ni nona vuvale me vaka ni tiko ni kina na tacina ena vuku ni nona turaga qo o Sikeli, se na cava beka me na kauta i vale, kevaka ni sa na yaco mai qo mai Suva. Me vaka ni kilai tu ni da na lesu mai me se da na gole mai i yanuyanu, ena must ga eda na kauta tiko mai na kakana, me baleti iratou na, ira na tiko ni Suva. Ia, nona sa yaco tu mai o koya sa voleka tiko mai na wavu levu qo e Suva. Sa kila sara tu ga mai na turaga qo. Okay, o yau meu sa na vakayacora mada e dua na noqu plan qo. Me dua ga vei ira na tu qo na kedra dalo meu sa na kauta ki vale. Sa mani tuvatuva sara na turaga qo, na gauna ga qai kele kina na waqa qo, sa siro sobu mai o koya. Sa gole mai vakadodonu o koya ena dreke ni waqa qo, sa vararai wavoki. Nona rai sara ga ni vaqo o koya, e vaqo na dua na ioro dalo ya. Oro dalo e vei ira mai na veiyanuyanu. Qo na kena biu vata e rua vakadua na veisudalo me rau lai dua na ioro dalo. Ni dua ga na veisudalo e toka ga kina e lima se ono na vua ni dalo. Ko qo e dua sara ga na ioro dalo. Ka sa raica na turaga qo, na yacana o Sikeli. Nona raica ga o koya, qai volai toka va na oro dalo qo, volai toka kina na yacai S Katari. Sa mani cakacaka sara na nona vakasama na turaga qo, nona gole ga yani sa tubera sara ga o koya na vesu dalo qo me sa taubaletaka i tuba. Sa gole yani o taukei ni dalo jina, na yaca ni turaga koya e nona jina na vesu dalo qo se ni oro dalo qo, na yacana o koya na S Katari. Qo turaga ni Idia. Ka sa muri yani o koya sa rai vaqo o koya sa yali na oro dalo ka biuta tu o koya ena vanua biuta tu kina o koya na nona vodo mai koro. Sa kila sara o koya qo e dua e sa kauta na oro dalo qo. Sa qai cici yani na turaga ni Idia qo Katari me gole yani me lai vaqara se o cei a sa kauta. Qai lako yani o koya, voleka sara toka ga na matamata ni waqa e walu qo. Sa raica o koya na turaga qo Sikeli ni sa tube toka na oro dalo qo. Nona cici tu ga na turaga ni Idia qo sa rau, sa lai tarovi koya na turaga qo. Sa rau ia sara ga na veiba, ratou mani gole yani na ovisa. Gole yani na ovisa me ratou lai tovolea me vakamalumutaka na veitalanoa rau sa vakayacora tu na turaga e rua qo. E sa vakaloloma tiko ga kina na turaga ni Idia qo ena vuku ni kaukauwa ni gusu i Sikeli. Ena nona sa saga o koya me sa kauti vale na oro dalo qo. Sa mani tukuna na taro sara o koya na ovisa vei koya na turaga ni Idia. E qo e na kemu vesu dalo, tukuna sara o koya, io, qo na kequ vesu dalo, volai tiko ga mai qo na yacaqu o S Katari. Sa mani tarogi na turaga qo Sikeli. Sa qai mani vakamacalataka na turaga qo, na yacaqu o Sikeli Katari, au vola tu ga mai vakalekaleka na yacaqu me o S Katari. Ia mai na gauna ya me yacova tiko mai qo, yacana tiko mai na turaga qo o Sikeli Katari. Vei ira mai koro era kila vinaka tu na yaca ni turaga qo Katari. Ia, sa mai vakayacataki tale tu ga qo ki vua na turaga qo, na turaga vata ga qo ka qai lai vuki tale ga me maqe ena yanuyanu vakaturaga ko Batiki. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ena veiba levu ga ya mai yacana tu ni kina vakadua Katari, mai vakayacataki tale tu ga qo vei nona yaca. Tiko mai qori mai Nabouwalu, era sa mai yacana tale tu ga qo Katari ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale qori vei Kuruibau, Sensi, ni bula vinaka mataqali, mai Naqeladamu, Bau, Tailevu, dou bula vinaka. Na vakalevu na sema tiko mai. Vakakina vei Soki Lau, Biu Viti, Biu Tiviti. Ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina nomu daulomani kulakula tiko ga vale mai Mona i cake mai Vulaga, e. Malo vakalevu a sema tiko mai. Samuela Veitala, me qai nanumi ga o Katari Lailai, tiko mai Nabouwalu. Isa. Sa vakanuinui vinaka tu yani Samuela Veitala. Kalaveti Roko, bula vinaka, me nanumi yani vei ira kece sara na gone ni Matailobau, Naitasiri, vakabibi ga vei iratou na Siko na Tuidali family. Dou sema tiko mai ena bogi nikua. Vere Rakavosa, bula vinaka, yadra vinaka mataqali, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Maira and Kili Kunitapa. Me nanumi yani rau na soso gona tiko ga qori ena Curu i Cake vei Nauilesa kei Nakesa. Qaravanua, dou bula vinaka. ST ga, ST, bula vinaka mai Vanua Levu, Savusavu me na viavia. Me nanumi ga yani kina qori vei Tete, Matai, Ife kei Koroi, dou sa nanumi tu yani ena bogi nikua. Albert Pete Racumu, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori mai Nasorowaqa mai Bua, dou bula vinaka. Kai Solo, vinaka Sikeli. Oi, na dau kau dalo wavoki. Ei, Tekela Lesibobo, ni bula vinaka, me nanumi yani na matavuvale na Laqe Koro e Luvuluvu, Wainivula, kei na vuvale na Tikicidre mai Waikalou, Navua, dou bula vinaka, e. Palimasi Amelia, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Narieta Nasasamalu, dou bula vinaka, me nanumi yani na soso gona vakayacori toka ga qori ena varada mai Maciu, Marawa, e. Dou bula vinaka. Sekove Mataki, sa vakanuinui vinaka tu yani. Me qai nanumi tu yani qori vei Kara, Buna, Joeli, Make, Lina, vakabibi ga vei Temese. Sinate Alo vinaka, ni bula vinaka, me nanumi yani qori vei kemudou ga qori, Viri, Semesa, Senaca kei rau na gone. Tukana, Kasa, veinanumi tiko yani Sinate Alo vinaka ena bogi nikua. Ben Hall, e, bula vinaka, bula vinaka mataqali, vakanuinui vinaka vei kemuni ena bogi nikua. Vere Rakavosa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Peta Maliefo. Sobo. Vakanuinui vinaka tu yani. Elia Nasau, vinaka, me nanumi yani kina qori, na matavuvale na Nasau, vinaka. Isa, mai Naimasimasi, Serua, dou bula vinaka, e. Tamai Nada, Ro Seruvatu, ni bula vinaka. Me nanumi yani kina qori vei kemudou na tiko qori mai na North Camp mai Sinai, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena vuku ni veiqaravi qori. Vakakina vei Ifereimi Apisai, drau bula vinaka, vakabula tu ga mai na Sigatoka e Namosi, vakanuinui vinaka vei kemuni. Kamineli Tuirabi, ni bula vinaka mai na siti kamikamica mai Lautoka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, JD Aida Au. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai, e. Apenisa Maciu, dou bula vinaka, drau bula vinaka na farm ga i Tunu. Sa vakanuinui vinaka tu yani Albert Pete e Racumu. Sa loma tani vesikere, wara na dau tube dalo. Macani, Tagive, lewe ni qila. Nanumi tiko ga na sere qori vei ira na soqona tiko qori mai Nukusa, Udu Point. Vei nanumi tiko ga yani o Macani mai Labasa, e. Ei, Tai Lobs. Dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori. Vei rau na yadra bogi tiko ga qori o Lovate kei Iosefa, sema tiko ga mai qori. Mai qori ena siti ni suka kamikamica, e, dou bula vinaka, e. Sereseni Koroi, ni bula vinaka, me bula vinaka naita, me nanumi tu yani kina na vasaqa sasalu. Oi, ilavo qori. Oi, Sia Mocevata, dou bula vinaka, caka toka ga qori na dua na kena cegu lekaleka ena kabani na Primo e Brisbane, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua, e. Nuitaki ni na marautaki tu na noda veitokani ena bogi nidai. Ena yawa oqo ni Nabotiboti, e. Whoa, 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 whoa. I walk in the liquor store with a lot of emotions. I feel tired after working. My heart is hurting, but I keep smiling. I'll be drinking when I'm hurting, when I'm hurting, when I'm hurting. I'll be drinking when I'm hurting, when I'm hurting, when I'm hurting. Ni ko rosi ga hidra ni matahu, matahu, matahu. Ni ko rosi ga hidra ni matahu, matahu. E kamera kai te tangira. Ia ko rondi pe angina. Ataku tapaman pa te raura na kupona te kaisipo. But I don't believe it at all. Ai ponte yango i rau, tera ko karaia, tera ko yango ia. Ko misi nei ke ko akine. I'm hurting, I'm hurting. I'll be drinking when I'm hurting, when I'm hurting, when I'm hurting. Ni ko rosi ga hidra ni matahu, matahu, matahu. Ni ko rosi ga hidra ni matahu, matahu, matahu. I'll be drinking when I'm hurting, when I'm hurting, when I'm hurting. I'll be drinking when I'm hurting, when I'm hurting, when I'm hurting. Ni gagasi ga hidra ni matahu, matahu, matahu. Ni gagasi ga hidra ni matahu, matahu. Iantai are ko nan suva gai na kagani piri na comment meraki e. Ia rotaki ai au iango ia meraki purau ai. No, no, no. I don't wanna feel this way anymore. I don't wanna feel alone anymore. Na reitaki me koe te mauri te roi tai nako. I don't wanna feel this way anymore. I don't wanna feel alone anymore. I don't wanna feel this pain anymore. Fresh on board. 'Cause all I know is not gonna wash down. I'm about to go, yeah, right about now. Now, moi, till I'm gone, yeah, let me show you how. Now, moi, all night. Ia, sema tiko ga na noda veinanumi ena bogi vinaka nikua, veinanumi tale vei Seko, vei Mataki, ia me qai nanumi ga ni kina qori. Vei ratou ga na dela na mosimosi, ratou sa sega na tiko ga qori mai Hamaza. Dou bula vinaka mai Kanigeme ena bogi vinaka nikua. Kamineli, Tuirabi. Veinanumi tiko ga ni vei ira mai Nabukelevu, ira mai Kadavu, e. Dou bula vinaka na turaga, marama naita. Talisa Ranadi Ravuga. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudrau ena bogi nikua. Vakabula tale tu yani vei Sere Seini Koroi, veinanumi tiko yani vei ira na itabagone ena gone Nacomoto Kadavu ena vasaqa sasalu, vakayacori toka ga qori ena vaqarai lavo tu ga vakamalua. Pano, Epeli kei Diana, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka yani vei kemudou. Rina Kama Jane, drau bula vinaka, drau bula vinaka tamana. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Apisalame Barua Saivou, dou bula vinaka mai na Tokawaqa, Lautoka. Mai ena vuku ni lutu sobu levu ena tabana ni veiqaravi qori nei Courts ena siga ni mataka. Me baleta tiko ga na kena vakalutaki sobu na yasani yaya qo, me baleta tiko ga na nodratou Courts Demolition Sale, smash na price, sega ni miss launch kei Ramadan promotion. Ena siga ni mataka tiko kina na itaukei ni peni damudamu mai na 10 na kaloko me yacova na 5. E qai gole yani kina ena tabana ni veiqaravi qori nei Courts ena siga ni mataka. E kakua ni vakaweleweletaka, ratou na tiko tale ga kina ratou na itokani ena vuku ni kena lai kaburaki tiko ga mai na itukutuku matailalai me baleta na veiyasani yaya era vakalutaki sobu tu ni mataka. Eda veitalanoataka na ka kece. Io, vakacava na mate na HIV? O bau Sema tiko na noda veiqaravi ena bogi vinaka nikua, nanumi tale tu ga yani kina qori na Tokawaqa Lautoka vei tinai Lo kei tamai Lo. Me qai nanumi tiko yani kina o ratou na gone Loraini, Levani, o Josefa. Vakabibi ga vei nomudrau itini, o Timaima Cakau Vuki Nano, dou bula vinaka, e. Ei, Peni, gone ni Bure vosoti au, ara na yadra mataqali mai Burenitu, Nalawa Ra. Me nanumi ga yani kina qori, lewe ni koro ga qori mai Burenitu. Au veivotai tu ga yani o Peni Qio ena bogi nikua, e vakanuinui vinaka yani vei kemuni ena bogi edaidai. Veinanumi tale tu ga yani qori ki vei Liti Baleinamoa, bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori nomu vuvale na matavuvale na Muaragia, mai Galoa, mai Bua, kei ira kece na veiwekani, ouch ga na dalo. Ei, sa nanumi Pepe mai Suri qori o Peta Maliefo. Wa ina. Tali Catuva, naita cola vina, me qai nanumi ga yani kina qori e Semo Nadroga, me votai ga vua nomu curu tiko e valenibula e Koromomu. Oi, sa vakanuinui vinaka yani vei kemudou ena vuku ni veiqaravi qori. Joyce Adiloi, bula vinaka, vakanuinui vinaka ga vei Opal. Dou bula vinaka. Simeone Rai Tavuai, bula vinaka, bula vinaka weka. Me nanumi ga yani kina qori vei Daro, Jim, Billy, Bill, Eta kei Pesa, e vakanuinui vinaka yani vei kemudou. E Rusila Qereqere Tabua, cola vina, cola vina, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Tix Domo Nakibau, ni bula vinaka, me nanumi yani vei Emosi Wipi kei Vueti e Dulacegu. Vakarau tiko ga qori na bala bogi me vaka ni bogi buto tiko. Kaci, kaci. Narieta na Sasamalu, ni bula vinaka, veinanumi tiko ga yani qori mai na Field 40 vei Medi, Seini kei Flori. Vakabibi ga vei Losalini, e. Tix, kaci sara qori. Bogi buto vaqo, sa rauta vinaka ga na bala. Ia, sa mai cava tale toka kina noda program qo ni na Botiboti. Qai vakauta mai na nomu veinanumi ena Messenger ni Viti FM. Nanuma mo sauma tale ga mai na vakatataro toka qori kevaka e via dua na nomu tikite ni sara qito ena Vakarauwai qo, e. Tekela Lesi Bobo, me nanumi yani kina qori na vuvale nei Vono Jese Tawake mai Navosai, vakabibi ga ki vei Aleki Sio, kei ira na lewe ni koro mai Niubasaga, Moturiki, kei lewe ni koro mai Vuno mai Taveuni. Vinaka vakalevu tau. Bula tai, Ana Rotale, dou bula vinaka, dou bula vinaka, e vakanuinui vinaka vei kemuni ena bogi edaidai, e loloma vakabibi tale tu ga yani. Ven Buli Kiobo, bula vinaka tau mai Bagata, nanumi ga yani kina so se gona vakayacori tu ga qori ena vale nei Jovesa Bega Talatala, o Sagalau kei ratou na boys, e dou bula vinaka. Jay Cakobau, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nikua. Bula vinaka tau, me nanumi ena so se gona vakayacori tu ga qori, e Tacirua na ikalima ni maile, vakabibi ga vei Tasikeli Levu na Masi, dou bula vinaka. Joyce Adiloi, isa. Mildelai, nona siga sucu nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei koya ena bogi edaidai. Seresei Nikoroi, bula vinaka, so tale na mata ilala ena vasaqa lolo ni vakalolo. O Buli, Sireli, Jim Junior, vakabibi ga ki vei Osea kei Tevita kei Isaiah, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani.